Vous restez avec nous puisque nous allons poursuivre avec un duo, un mélange de guitare et de bandoneon. Il s'appelle Buenos Aires. Bon danseur aussi, c'est un véritable régal à regarder. Buenos Aires avec Jérémy au bandoneon, à la guitare Eric. Jérémy qui a débuté très tôt, hein, à l'âge de 9 ans. Et puis il découvre le bandoneon grâce à son professeur. Il est passionné par sa sonorité. C'est vrai que c'est une sonorité, c'est unique comme instrument. C'est une sonorité particulière, c'est vrai. C'est ça qui vous intéresse ? C'est ça qui m'a en premier attiré. Et puis c'est ce petit instrument, parce que je suis aussi accordoniste. Mm-hmm. Mais c'est vrai que ça, la sonorité m'a attiré particulièrement. Et comment vous vous êtes rencontrés tous les deux ? Ah bah alors ça a été très simple. En fait, je donnais un cours à un quatuor à cordes, oui, qui voulait jouer du Piazzolla. Et j'ai dit, bah, ce serait bien de jouer avec un bandoneon. Et il y a une violoniste qui m'a dit, bah, j'en connais un. Et donc Jérémy est arrivé dans ma classe. Et voilà. Et je l'ai entendu jouer. Et je me suis dit, il faut absolument que je fasse de la musique avec lui. Vous à la guitare, et puis bah, un bon mélange, une belle harmonie. Voilà, ça, et c'est vrai que c'est, cette musique se prête admirablement à nos deux instruments, puisqu'ils ont tous les deux été un peu à l'origine de l'instrumentation du tango argentin. Oui. Et comme on est tous les deux passionnés par cette musique, eh bien, on s'est lancé à corps perdu dans ce répertoire. Et les arrangements, vous les faites tous les deux ? Tous les deux, et puis bon, on essaye de, on prend les grilles, on prend les mélodies, mm-hmm, et puis on essaye de mettre en valeur chaque instrument suivant sa spécificité. Et puis vous avez une victoire de la musique.
C'est rare, c'est à souligner, c'est ça? En 1994, oui, avec Claude Bolling. Très bien. Merci à tous les deux d'être venus nous voir. Buenos Aires, vous reviendrez sur le plateau. Merci. On termine avec Mathieu. Allez, Mathieu Choca, musique. Très bon week-end.